Kwatuluka Nkhani akuti Chimanga chayamba kukwera Mtengo ndipo zinthu sizili bwino m'maboma ena Mdziko muno. Ndekuti kupanda kuzipanga cheki bwinobwino chipeleru chokhachokhatu magayi ayi tifotokoze kuti ati kukwera Mtengo wake kodi chikukwera Mtengo motani. Ndetu makamaka tikulowera cha ku Thyolo eya boma la Thyolo kumwera ndithu kwa Malawi kumeneko ndi zonena kuti akuti Chimanga chachoka pa mtengo wa 37,000 Malawi kwacha thumba lija tsopano lugulitsidwa pa 50,000 Malawi kwacha. 37,000 Malawi kwacha kudzadumpha nkukafika ndi kuti pa 50,000 Malawi kwacha. Chimanga chayamba kudula kumeneko 50 pini. Anyway, akunena kuti nkhani ya ufa tsopano paja papa kumapezeka ufa ujoro wagayitsidwa ndithu bwinobwino wapangidwa bwinobwino processed uli mnde kuti muthumba muja 50 kg. 50 kg ya ufa ndizonena kuti imagulitsidwa pa 60,000 Malawi kwacha, pano nde kuti ikugulitsidwa pa 80,000 Malawi kwacha. 80,000 Malawi kwacha. Now, tikamangamba izi zetu ndekuti Thyoloyo ikungopanga represent ndekuti maboma osiyana-siyana amenenso kuchitika zinthu ngati zimezi. Situ zoti maboma amene muliwo inu kumeneko nde Chimanga chigulitsidwa pa bwanji nanga kuti ufawo ugulitsidwa pa bwanji, koma obviously ndekuti zikukwera Mtengo. Ndetu ena kumafunsafunsa apa kunena kuti kodi umayembekezera zoti kuti zinthuzo zingokhala chimodzimodzi? Umayembekezera zoti kuti Chimanga chisakwere Mtengo? Chimanga chimene chikwere Mtengo ndithu with time tikakolola muja Chimanga chimakhala chotsika Mtengo, komano ndekuti tikamapita chakutsogoloku Chimanga chimene chikwere Mtengo pako makafika mu lean period ije mu lean season. Ngati munapanga check lean period ya chaka chinochi tukamba za February uja, February wapitayi sitinamve ngati lean period yayi, chifukwa chonena kuti Chimanga chinali pena paliponse paja magayi watu akulana katenga Chimanga kuchani kuja ku Zambia, zomwe zinapangiso zoti even Chimanga chomwe chinali Mdziko muno chikhwefukeso chirani chitsike Mtengo nde chinangobokeratu pena paliponse. Sitinamuve lean period wa chaka chinochi. However, kumene tikupita kusizingakhalenso choncho, chifukwa nde kuti sitinganene zonotino kuti kubwera kunoko Chimanga chizigulidwaso nde kuti kayamwina kandi pa 20 pini. Fato nde kuti twalimira navulazidwa region season yapitaru. Anthu anapezeka bezonena kuti anthu anapezeka ndi chakudya, which is good. Anthu anakwanisa kukhala ndi chakudya zonse zinayi pabwino, komano side ina yalimi aja zinakhangatiso nde kuti yani zakhangati kuti taadulaso nde kuti mpamba. Munaonera ka video kena yayika Chimanga nyanole pa Times. Pa Times ndithu amayankhula amene padzapa pa interview kunena kuti kodi muzitsitsa nde kuti Mtengo wa zitumbuwa zonoti simunaphike ndinu. Funso labwino kwambiri limene lolo. Now we are here now tukamba zonoti Chimanga chayamba kukwera Mtengo. Ndiye uno ndo August, sitinafike September, sitinafike October, November, mvula iji sinayambe kugwa. Ndekuti mvula ikayambe kugwa chidzakwera Mtengo motani, nanga ndekuti kuchoka nthawi imeneyo tidzikafika mu lean season imene mu lean period mu February kudzavuta motani. Mwaona? Chifukwa chino tikutabwesa nkhani, I think ndi nkhani beyonena kuti kungobweretsa kuti magayi akuboma amene amayang'anira za zimene zokhuzana ndi chakudya, amene amayang'anira za mitengo kuti ayambenso pano kupanga cheki kuti zinthu izi zikuchitika. Nengati pali njira zonoti azipange mitigate izizi azikonzeretu kumayambiriro kuno zisanafike poti kaonongeka fawa ndi masaini rawa. Ndiye kuti ayambetu panopa kumakonzekera kuti azakhala kuthana nazo motani zimenezi. Kozi nde sitikufuna tibwererenso ku point onoti anthu ena akazikadya chitezi, anthu ena akazikapezeka zonoti amakathyola timangoti chetosa khwima ndikumasungunula ndiso pa dipi ndikumadya. Sitikufuna tibwererenso kumene koko, ndifake tikutani tikuyankhula. Sometimes ifo chonoti Chimanga chikupezeka Mdziko muno pakhoza kukhala nde kuti relaxing, kukhala relaxed kwambiri. Magayi amene amayang'anira zokhuzana ndi chakudya Mdziko muno kukhala nde kuti basi pay kungomenya mapoze ena ake basi kuti yayi basi tense anthu akupezeka ndi chakudya. Umafunika so mayang'ana kunkhokwe kuja kuli bwanji kuti kunkhokwe kuja ndi mmene zili apa pam manena kuti koma mawa chakudya chipezekapo nanga nkudya chipezekapo sitikapezeka kuti tikubwereranso kumene kuja. And kamakamba izi magays mwina yasemunasitsatire, koma ngati mwazitsatira ndi kuti that's good and fine, ndisitsatira zomwe zochitika Mdziko muno. Komano kunatuluka nkhani yonena kuti Mdziko muno kuti mulibe Chimanga. Mdziko muno mulibe Chimanga.
ndipo ineyo poyamba ndinkanena kuti kodi anthu akukamba zotani chimanga chili paliponse kumene timakhala ku anthu amachoka ndi chimanga all the way kuchoka ku Ngala kwina kwayo kuli phiri linake timati Ngala yapakamwa ena amachoka cha ku mitunduko kuchoka kumeneko kumadzafika ku area 23 akuyenda ndi chimanga panjinga kukoka chimanga kumagulisa chimanga chake chikusowa ati chili kutino chimanga chimakono kulibe chimanga mdziko muno akunena kuti chani so anawapa ma effect amba kuoneka kumano kusiyana aside ma effect ngatawawa amene amba kuoneka kumwera kufa kumwera ndi kunena zona samakolola chimanga ya let's be honest magaya kumwera samakolola and ngati mmadalira chimanga mukudalira chimanga chochoka ku central region that's the fact palibe amene angasose zimene zozo matraka amakhala kubwera ku mitunduku kumabwera kumasanyamula chimanga kumapita nacho kutino kumapita nacho kumwera ata kumwera samakolola chimanga we don't know kuti kaya ndi nthaka kaya ndi chani kaya simalima we don't know koma the truth is chimanga simakolola kaya malima mbewu ina the truth chimanga simakolola chochuluka mmadalira central region now ku central region kunoko ndizonena kuti ndimacheza ndi wina wake wakabaza nanditenga ndete macheza kwa nkunkhoma ama ndifotokozera kunena kuti namwene mwaona rife anthu kunkhoma tangodzudzana rusaidi yakwanu kunoto sizoti nkoti tafuna basi usamukira kunoko iya mabanja athu anakali kunkhoma ndipo mukafusa nyamata ambiri amene apalasa njinga zakabazawa ambiri ngochoka kunkhoma nkhoma akamphata mwinasodetsa pang'ono chifukwa chonena kuti kunkhoma kotu kuli moto osati masewera sitinakolole ngati mmene makololera chani zaka zonse ndi maneno zota kuti inu mesa malandira mvula yabwino muli ndi nyengo yabwino tu kunkhoma kuja munadalitsidwa ndi zimene zozo anoti munenadi zoona chimanga ndi chimatani chimakhala ndi kuti chikutuluka kumene kuchako osati masewera koma this year chaka chinochi zativuta ndipono anthu akumene kuchako kunoti apanga bwanji ino akuyenera ndi kuti no adyetsere mabanja awo ndi umangokhala zonoti basi tingonyamula njinga tizikapalasa njinga kandi chakuti 23 uku tikamakabalasa njinga ndi kuti ndalamayo tidzatumizira kuja ku nyumba adzigula kachakudya kumene kuja zavutiratu panopa kusiyana kungokhaliratu anthu ali ndi maudindo apanga motani mmene akupangira kupanga motero now you can see saini yowoneseratu kunena kuti no ndi kuti zinthutu sizili pabwino yayi anthu awoyo chakudya chikamavuta ngati ku southern region kumene amadalira central region kuti akhale ndi chakudya chokwanira blantyre imadalira chimanga chochoka chigawo chapakati ngati ino kumene ku chigawo chapakati kwakunena kuti no iwo kumene ife timanena kuti kumachoka chimanga kumene kwakuti iwo alibe chakudya alibe chimanga chokwanira sanakolole bwinobwino ndiye mukunena kuti no inuyo amene mmachoka ku southern region zithano bwanji apa ndi pajano pamabwera no point jonera kuti no tiye tikaguleni chimanga ku Zambia mona koma nde kuti no tikulowaso nde kuti no kuti tiyambe kumasakaso forex omakayang'anira chimanga kuti tizikande chakudyaso tizichita kukagula forex amene ndi mavuto opsa kwambiri liyalire tizikambirana tupano ndale tizike apo ndale tizizinda sitimazikhuta yayi tiziyankhula ma issues amene ino angathe kuthandiza dziko lathu linoli and inu magaya ndale ngati mmamva izizi ngati mmamva ngati muli mmakutu ende mmafuna kuthandiza dziko lino cause we know you magayizi ndino anthu odzikonda kwambiri mmangoyang'ana za inuyo izi sizoti zingakhudze family yanu iyayi inuyo muli pabo however nde kuti no anthu amene amachoka mmamidzi aja amene achawa ndi amene akhala kutani akuvutika reality ndiyonena kuti tikafika point onena kuti no chaka chatha tinakagula chimanga ku Zambia chaka chinonso tikaguleso chimanga outside chimanga jese tizikachigula mmazambiyani kwacha iyayi tizikachigula mmadollars that's the truth there tizipezeko zono tikudalira ndi kuti tipeze madollars tikagule chimanga ndiyeno kuti no tizateka kuti madollars yo popeze feyo ndrama ya Thyolo ipite ku Zambia kano Malawi kwacha tipanga nayo cha ndi chani chomwe timakagula ku Malawi zomwe nde kuti no mayankho ake ndi zero fojo sitimarusa soka rundu kuno kagulitsa maiko anzathu mwayiona imeneyo ndi kuti zakhalapo ovutika osati masewera now izizi ndikukhulupirira zona timagaya kuboma akhala pasi ndikuona kuti angapange motani fazi malipoti ndikunena zinachoka kuboma komweko zonena kuti mdziko muno chakudya mulibe chakudya sitinakolole chakudya komano tiziyang'ana kuti no why chifukwa chaka chinochi if we have to be honest my guys mvula nde inalikiti munga osati masewera chaka chinochi ndikuna kwa mvula amwene komano fuwa chana sanakolole fuwa chane kani ndi mafertilizer nalodula kwambiri anthu anakagulitsa chimanga idza motsika fertilizer so nalodula and wasubsidy ujaso chigawo chapakati sizinayendepo iyayi
ndi ajasa chihana ankachita kunena live kuti no tavimana feteleza live tavimana feteleza ndiyeno atalata mana feteleza magayi sajapa central region aja the end result ndiyonena kuti magayi asanakolole fa chonena kuti no chimanga chomwe chimene amatani amakagulisa nkukagula feteleza amachigulisanso mochipaso kwambiriso komaya no if we have to move tikati tiyendereni zindale izizi magezi tizingozivulaza tokha mwayiona ndiye tizikapita kumakagula kunja ndeko tamakagula kunja tiyamba kumayang'ana forex yake zichokera kuti no tizingogwera nomuzingongole yomwe sikugwira tisegule factory anapolini zombe tiyambe kupanga feteleza pondererana andale fo chonena kuti ndakuti mchere wawonso ukufa mukuona solution ndi imodzi feteleza kwena azipezeka muno mudziko muno kuti anthu azikolola madera amene amalimawa chifukwa ndoti akalima tu chigawo chapakatichi muona kuti akadyetsera chigawo chakumwera chigawo chakumwera watenga ndalama upatsa chigawo chapakati tuwikala anthu fe we are depending on each other co-dependent independent timayima ndithu shoulder to shoulder ngakhale timakhala pasi nkumanota akuda kuti mmandinyasa lomwe mmandinyasa inosachiwanso mmandinyasa atumbukaso nanu chani iyayi timakhala ndekuti olumikizana uyande kuti ntamengodi kaya ni mwanjira ina yake ndithu kumangoona kutukwanana koma the truth is timakande kuti kudalirana baba muona fanzi meri kuna yakunkhomayo kuti izapa lese njinga kunoku ikufuna ndalama ikana kena le ndeje manga yagulisa kumwera nakapatsa ndalama magaya chigoja pakati magaya kunkhoma ndalama bwezali kujako mwayiona kumayang'ana tiyambe kulima koma papa fereleza nalodula even panopana kali odula we don't know future kuti no machine chijaka chiliza kapena mwina mwake fereleza atsika mtengo siti kudziwa zomwe nde kuti no zonse kumangolowa pasi zosayenda oro ndi pang'ono pomwe magaya kuboma please help us otherwise tisende sonjira iya yaziteze jandefe ndemeja ndesima tisangalasa iya kumakapeta mpaka na njere sajane za udzu ayi zimenezo ayi ati mbunga ayi zimenezo ayi tisamatisambeso zomaka mwaso ziphala zochokera kunjere za udzu sitingamakhaliya zimenezo so you guys do the needful. I'm sure mupanga zothekera kuloti no zinthu ziyendeso bwinobwino makamaka takuonzani za mafetelezaso kuti no chaka chamawa tizakambe nkhani yosiyana ndiye mwe tikuyikamba pano payi akuti